Вай да мукъ лахь тахана дуьйна дуьйцур ду тавхьид. Тавхьидан ша уггар дуьххьарлерниг хӀун ду аьлча, бух и вайна массарна а хаьа, иза ла илаха иллаллахӀ ду. Дуккхачу нахана и ла илаха иллаллахӀ ца довзар бахьана долуша хуьлуш ду и ша долу хуьлуш долу хӀума. Дуьххьара стаг ислам дин чу вогӀуш олуш дерг хӀун ду? Ла илаха иллаллахӀ ду. Аьлча, ашхаду ан ла илаха иллаллахӀ ва ашхаду анна Мухьаммадан Ӏабдуху ва расулуху. Цуьнан маьӀна ца хаьа царна. Ша тӀелаьцнарг хӀун ду, ша стенах дӀахаьдда. Цундела бусалбанеха бала, гӀайгӀа, сингаттам ша берриге и бу. Царна и ца хаарна, шаьш аьлларг хӀун ду, стенах дӀахаьдда уьш, хьанах дӀахаьдда уьш, хӀун тӀелаьцна цара, хӀун къобалдина цара. Цара тӀелоцуш ла илаха иллаллахӀ аьлча, цо тӀелоцуш ду аманат, ислам дин. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, иза дӀахедаш ву тӀагӀутах. Аьлча массо а хьукмах, массо а делах, массо а чу хӀуманах дӀахедаш ву иза. Нийса цхьанна АллахӀан кара дӀавоьдуш ву иза. Аьлча ла илаха бохург цхьа а Дела вац, цхьа а хьукум дац бохург ду. ИллаллахӀ аьлла, юха АллахӀ воцург, цуьнан шарӀ доцург. И ла илаха иллаллахӀ шина декъе декъалуш ду. Ан-нафью вал исбат аьлла. Аьлча дуьххьара хӀума дӀатетта ахь, дац аьлла. Юха хӀума чӀагӀде ахь, хӀара ду аьлла. Ла илаха аьлла, дӀатетта ахь, цхьа а Дела вац, хьакъ волуш шена Ӏибадат дан. Цхьа а хьукум долуш, цхьа а хьукум дац, хьакъ долуш ша леладан. Цхьа а вац хӀума хьанал дан, хӀума хьарам дан бакъо йолуш. Юха олахь, иллаллахӀ, АллахӀ воцург. Аьлча цхьа а Дела вац, бакъ волуш АллахӀ воцург. Цхьа а хьукум дац, ша лело хьакъ долуш шарӀ доцург. Цхьа а жайна дац, ша лело хьакъ долуш Къуръан доцург. Иштта ша долу маьӀнаш цунна чу догӀу. Цхьаьллиг цхьана бакъо яц, хӀума хьанал дан, хьарам дан АллахӀан бен аьлла. Цу кепара ал-истислам, АллахӀан кара дӀалаахь хьо ша верриге. АллахӀан кара воьду хьо. Цунна эгӀаз гӀоло, сийсаз гӀоло АллахӀан хьалха. Хьо сан Дела ву, со хьан лай ву олий. Хьо бен цхьа а Дела вац, хьан бен цхьа а хьукум дац, хьан бен цхьа а жайна дац олий, цунна кара дӀавоьду. Цу кепара и ла илаха иллаллахӀан маьӀна хаа дезаш ду. Тавхьидан дуьххьара чу догӀуш дерг и ду. Хьо мел дика стаг хиларх, ахь мел дика Ӏамалш ярх вай хьалха ма-дийццара. Амма и ла илаха иллаллахӀ хьан дацахь, я и ла илаха иллаллахӀ хьан доьхна далахь, вай да мукъ лахь дуьйцур ду ла илаха иллаллахӀан бехкамаш, юха и кхочуш хиллачул тӀаьхьа и духуш долу хӀуманаш дуьйцур ду вай. Значит, и ду даиман жовхӀар санна лардан дезаш дерг, дохарна кхоьруш. Цкъа нисдан деза цо, и нисдинчул тӀаьхьа юха дохарна кхоьруш лардан деза цо. Даиман иштта айина лело дезаш ву и, охьадожарна, карардаларна. Цу тӀе тоха йиш яц, цу тӀе дӀадаккха йиш яц. И ла илаха иллаллахӀ ша ма-дарра лело дезаш ду. ТӀе а ца тухуш, тӀе дӀа а ца доккхуш. Цу ла илаха иллаллахӀан бехкамаш Ӏамор бу вай. Вай хӀинца дуьххьара эла, ла илаха иллаллахӀ шина декъе декъалуш ду. Ша ла илаха иллаллахӀ кхин цхьа хӀума олу вай, иза бахьана ду стаг жоьжахати чуьра аравала, ялсамани чу ваха. И ла илаха иллаллахӀ ша алар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, жоьжахатех кӀелхьарволуш ву со, ялсамани чу воьдуш ву со, и лаьа суна боху ахь. Ла илаха иллаллахӀ олучу хенахь ахь бохург хӀун ду? Суна эхарт дийнахь жоьжахатан чу ваха ца лаьа, ялсамани чу ваха лаьа. И Ӏалашо ю сан бохург ду иза. Цу кепара ла илаха жоьжахатех дӀакъаьста хьо, иллаллахӀ ялсамани чу вогӀу хьо. И маьӀна ду цуьнан. Цу кепара и ла илаха иллаллахӀ алара хьо кӀелхьарвоккхуш хӀума ду иза. И бен кхин хӀума да дац хьо кӀелхьарвоккхуш. Кхин цхьа хӀума ала деза кхузехь, масала, стаг вогӀур ву шортта шен къинош долуш. Цхьана кеда чохь и къинош цунна инзаре дукха хир ду, и стаг ша цец а волуш, со дакъаза ваьлла ваьлла аьлла. Шена гӀо дан цхьа а хӀума дац аьлла. Амма юханехьа цхьа дика хьадогӀур ду кехатан тӀехь. И кехат эцу кеда тӀе охьа ма-диллина, и кехатан тӀехь дерг дукха деза хиларна, цо и важа хьаладоьттина долу тептарш дарий инзаре, бӀаьро ца лоцуш инзаре дукха тептарш ду, тӀехь къинош долуш. И тептарш цо дӀасакхуьссур ду, ца хилча санна, цу тӀехь яздина хир ду и ла илаха иллаллахӀ. Юха и бахьана долуш кӀелхьарволу и стаг. КӀелхьарволу и стаг жоьжахатех. Цундела стагана хаа деза ша и ла илаха иллаллах хӀунда олуш ду, стенна олуш ду, цуьнан маьӀна дан хӀун ду, цо хӀун до, хӀунда деза цунна иза. Иштта ахьа мел дукха соьланаш хьаэцна олийла ахьа, куьйга тӀехь олийла ахьа, вижина Ӏуьллуш, ла илаха иллаллах бахарх цо хьуна цхьа а бан пайда бац, цуьнан маьӀна хаа деза хьуна. Стен тӀера дӀавоьдуш ву хьо, стен тӀе вогӀуш ву хьо? Хьан тӀера дӀавоьдуш ву хьо, хьан тӀе вогӀуш ву хьо? Цундела ИбрахӀим-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам: «أعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي». Цу аятан чулацам ла илаха иллаллах бу. «أعتزلكم», боху цо, со дӀахедаш ву шух, «وما تدعون من دون الله», шу тӀагӀутах, аьлча ла илаха боху цо. «وأدعو ربي», сайн Деле кхойкху цо, аьлча иллаллах боху цо. Аьлча нийса сайн цхьа АллахӀ волчу дӀавоьду со. Шух массарах дӀахеди со, шу керста нахах, дӀахеди со шу ширках. Аьлча ла илаха элира цо. «وأدعو ربي», сайн Дела волчу дӀа а воьду со боху, аьлча иллаллах. Иштта маьӀна ду цу ла илаха иллаллахӀ. Иза чӀогӀа хаа дезаш ду иза. Иза ла илаха иллаллахӀ маьӀна ца хиъча, и мел чӀогӀа дукха бахарх, хьуна цуьнах бала пайда бац. Хьо я кӀелара вер вац. Цундела и ла илаха иллаллахӀ инзаре дийцина ца валлал дукха маьӀна ду цуьнан. Амма цуьнан доцца аьлча чулацам массо а тӀагӀутах, массо а делах, массо а хьукмах дӀахедаш ву хьо. Цхьа АллахӀан тӀе а воьду хьо, АллахӀан хьукман тӀе а воьду хьо. Аьлча АллахӀ воцург, цуьнан хьукам доцург, цуьнан жайна доцург, цуьнан дин доцург, массо а делах, массо а хьукмах, массо а жайнах, массо а тӀагӀутах дӀахедаш ву хьо. Цундела: «ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله», боху Дала. Мила валахь а тӀагӀутаца керстанал деш верг, аьлча тӀагӀут и хӀун ду? Ислам динца догӀуш доцуш долу массо а хӀума ду. Массо а хӀума. Иблис, уггар тӀагӀуташ ша дуккха а ду. Вай иза дуьйцур ду, делахь хӀун метта хьахо деза, ла илаха хуьлуш хилча. Иблис иза тӀагӀут ду. Керстанийн паччахьой тӀагӀут ду. Иштта керстанаха юкъа мел даьккхина долу хьукум башхо яц иза, хьуна мел хаза дика хеташ, мел маслахьате хеташ и хиларх, тӀагӀут ду иза. «ويؤمن بالله», боху Дала. Юха шех ийман диллина. Аьлча, цигахь Дала юха тӀедуьллуш дерг хӀун ду? Дуьххьара шега ийман диллале, тӀагӀутах дӀахада везаш ву. Цундела шахӀадат муха даладо? Ла илаха, цхьа а Дела вац аьлла. Аьлча дуьххьара массо а эцу харц делой буй, харц динаш дуй, харц жайнаш дуй, харц хьукмаш дуй, цу массо а тӀагӀутах дӀахедаш ву хьо. Массо а тӀагӀутах дӀахаьдчий бен, ислам дин чу валуш вац. Цундела олахь, иллаллахӀ, АллахӀ воцург аьлла. Аьлча керсте волуш бусалба хила ца ло. Керст дин лелуш ислам дин лела ца ло. Аьлча цхьана хенахь шина хенан тӀехь Ӏа ца ло. Даг чохь хила ца хуьлу бусалбанал, керстанал, ийман, керстанал, и хуьлуш дац даг чохь. Даг чохь я ийман хир ду, я керстанал хир ду. И шиъ а цхьаьний Ӏаш дац. ТӀаккха-м ялсамани чохь бусалба а, керста а хир бара хӀокху дуьнен чохь санна. Амма иштта дац и. Яртахь бусалбанаш хуьлу, керстанаш хуьлу. ГӀалахь бусалбанаш хуьлу, керстанаш хуьлу. Пачхьалкхехь бусалбанаш, керстанаш хуьлу. Амма ялсаманехь иштта дац и. Ялсаманехь бусалбанаш бен бац, кхинаш бац, жоьжахати чохь керстанаш бу. Цо хӀун гойту аьлча, дуьненахь а, эхартахь а эцу ла илаха иллаллахӀ шен декъадаларх терра, эхартахь ша ла илаха иллаллахӀ декъадаларх терра, иза дуьнен чохь декъалуш ду. Аьлча, ла илаха, дӀахедаш ву массо а делах, массо а хьукмах. ИллаллахӀ, юханехь АллахӀ воцург. И Дела лоцу ахь, и цхьаъ лоцу ахь Дела. Цуьнан хьукум эцуьнца ваха а веха хьо. И чӀогӀа коьрта хӀума ду. Цу кепара ла илаха иллаллахӀ бохучун маьӀна хаа деза. Ла илаха боху нафюн аьлча дӀатотtu ахь, исбат чӀагӀдо ахь, иллаллахӀ, АллахӀ воцург аьлла. Эцуьнан маьӀна хаа деза. КхидӀа иза ла илаха иллаллахӀи бехкамаш бу. شروط لا إله إلا الله. Бехкамаш ла илаха иллаллахӀан. Ӏеламчу наха хӀиттийна. Дуьххьарлерниг иза ал-Ӏилму. Хаа дезар. Ӏилма хила деза хьоьга. Вай хӀинца дийцинарг ду и, делахь кхин а алсам дуьйцу вай. ХӀара цхьа бехкам буьйцур бу вай тахана, Дала мукъ лахь. Ал-Ӏилму. Ӏилма аьлча хаа деза хьуна. Юха ахь тӀелоцуш дерг хӀун ду? Ахь къобалдеш дерг хӀун ду? Ахь ийман дуьллуш верг мила ву, вовза веза хьуна хьайн Дела. АллахӀ Дала ша Къуръан чохь дукха вуьйцу. АллахӀ Дала шен сифаташ дуьйцу Къуръан чохь, шен цӀераш юьйцу Къуръан чохь, ша мила ву дуьйцу Къуръан чохь. Хьуна хаа деза хьайн Дела мила ву. И дин чуьра араволуш долу бахьанашах цхьа бахьана муьлхарг ду вай, Дала мукъ лахь, дуьйцур ду, делахь а метта хьахдо. Шен Дела ца вовзар. Масала, Дала боху: «نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم». ДӀахаийта ша муха ву, боху Дала. Ша къинхетаме ву, къинхетам беш ву. Шен Ӏазаб, Ӏазаб чӀогӀа ду. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, шен и агӀо ю АллахӀан. Къинхетаме ву ша, ша цхьаъ вечун ала ма деза ла илахӀа иллаллахӀ аьллачун цуьнан маьӀна долуш, Ӏазабе ву ша, и ца аьллачун я цуьнан маьӀна ца хуучун. Аларх тоьуш дац, и цуьнан маьӀна хаа деза. Цундела АллахӀ Дала боху: «فاعلم أنه لا إله إلا الله». Хьуна хаийла, боху Дала, сурат Мухьаммад чохь. Хьуна хаийла аьлча, АллахӀ Дала дуьххьара хаар тӀедуьллуш ду кхузахь. Сурат Мухьаммад, 26-гӀа аят. Хьуна хаийла, أنه لا إله إلا الله. Баккъалла иза вуй, ша воцург кхин Дела воцуш. Аьлча АллахӀ бен кхин Дела воций хьуна хаийла. Хьакъ волуш шена Ӏибадат дан. Хьакъ волуш ша хьанал динарг хьанал хила. Хьакъ волуш ша хьарам динарг хьарам хила. Хьакъ волуш шен хьукам леладан, АллахӀ бен кхин Дела воций хьуна хаийла. И бусалба нехан тӀаккха нехан галдаьлларг хӀун ду? Ла илахӀа иллаллахӀ олий, цунна кхидӀа хьукмаш хьадоху цара. Шайна луург хьанал до цара, шайна луург хьарам до цара, шайна луучу кепара беха уьш. Шайна луучу кепара юхку цара, оьцу цара, ялайо цара, йогӀуьйту цара. Аьлча ла илахӀа иллаллахӀан маьӀна царна ца хаьа. Амма ла илахӀа иллаллахӀан маьӀна царна баккъалла хаахьара, уьш кхетар бара. Ахь цхьа а Дела ма вац, АллахӀ ву воцург аьлла долу, ахь хьайн къобалвина волу и хьан Дела вуй? Цо хӀун хьанал дина, хӀун хьарам дина хьожур вара иза. И шен Дела вевзар вара цунна. Цундела боху Дала: «فاعلم», хьуна хаийла, цхьаллиг цхьа Дела воций, АллахӀ воцург. Стен? ХӀума хьанал дан йиш йолуш, хӀума хьарам дан йиш йолуш, хьукам даккха йиш йолуш. Иштта кхидӀа Ӏибадат дан йиш йолуш, кхайкха, дехар, тӀетовжар, зе дан йиш, пайда бан йиш йолуш, ша бен кхин Дела воций хаийла хьуна, боху Дала. Стигалш кхоьллинарг, латта кхоьллинарг ша бен кхин цхьа а воций хаийла хьуна. Хьан лелош верг ша верг а, ша бен кхин цхьа а воций хаийла хьуна. Шеца кхин цхьа а Дела воций хаийла хьуна, боху Дала. Цундела чӀогӀа коьрта хӀума ду. ТӀаккха боху Дала: «واستغفر لذنبك», тӀаккха хьайн къиношна гечдара деха. Цо хӀун гойту? Хьан къиношна геч маца хир ду? Хьуна хиъначул тӀаьхьа баккъалла хьайн Дела мила ву. Амма хьуна и вовза ма-везара вевзаш ваций, лаца ма-везара ахь тӀелаьцна, ван ма-везара ахь къобалдина ваций, ахь чӀогӀа гечде бахарх хьуна геч хир дац. Ахь мел дика Ӏамалш ярх уьш къобал хир яц. Цундела чӀогӀа коьрта ду и ла илахӀа иллаллахӀ. ТӀаккха «وللمؤمنين والمؤمنات», ийман диллина болчу нахана, ийман диллина болчу божаршна, зударшна, массарна гечдар дехийла ахь. Цо хӀун гойту юханехьа, и «فاعلم أنه لا إله غيره ولا رب سواه», боху. Хаийла хьуна, АллахӀ бен кхин цхьа а Дела воций. «اثبت على ذلك واستمر عليه». Цу тӀехь чӀагӀло хьо, эс тӀехь чекхвало, цу тӀехь марзало хьо. Аьлча АллахӀ бен кхин Дела ца хилар хьакъ волуш, шега деха, кхайкха, тӀетовжа, хьукам лелада, АллахӀ бен кхин Дела воций хаийла хьуна, цу тӀехь чӀагӀлойла хьо. Цуьнан бен хьакъ доций хаийла хьуна. И АллахӀан хьакъ ду иза. ХӀума хьанал дар, хӀума хьарам дар. И ша бен кхин Дела воций хаийла хьуна. ХӀунда аьлча хӀума хьанал дар, хьарам дар иза Ӏибадат ду. Хьуна хаа деза АллахӀ бен и бакъо йоций. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, аш шайн Ӏеламчу нахана Ӏибадат дина аьлча, цара ца дора боху. Ткъа Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цара хьанал динарг хьанал дора аш? Дола. Цара хьарам динарг хьарам дора аш? Дора. ТӀаккха аш уьш Дела вай леца. ЦӀа-цӀа хьо Дела ву шен олий, Дела лоцуш хуьлу. ЦӀа-цӀа маттаца ца олуш, шен Ӏамалца гойтуш хуьлу цо. Маттаца хӀумма а ца боху цо, амма Ӏамалца гойту цо. Маттаца хьо ша со адам ду олу цо цуьнга, амма цо хьанал динарг хьанал, хьарам динарг хьарам хоьцу, тӀелоцу цо. цхьа а бух ца лоцуш, цхьа а бух ца боькъуш, мичахь ду ахь бохург аьлла цуьнгара далил ца далош. Цо хӀун гойту, цо и шена Дела лаьцна? Амма АллахӀан бен бакъо яц хӀума хьанал дан, хьарам дан. Цундела Дала боху: «ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام». Аша шайн матте хьан мел догӀу ма олийла, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду. ХӀунда аьлча, «لتفتروا على الله الكذب», аша иштта бух боцуш къамел дар, хьанал ду, хьарам ду бохуш, шена тӀе цӀе кхуллуш дерш ду шу. Аьлча АллахӀаца Делал къийсар ду, шегара хӀума хьанал дар, хьарам дар. Цу кепара и ла илаха иллаллахӀан хьакъ ду иза. Аьлча, эцу АллахӀан хьакъ ду иза, и Ӏилма хаа дезаш ду хьуна. И хаа дезаш долу Ӏилма хӀун ду хьуна аьлча, баккъала стигалш кхоьллинарг, латта кхоьллинарг АллахӀ вуй. И лелош верг ша верг АллахӀ вуй. Хаа дезаш ду хьуна иштта АллахӀан хьакъ, хьанал цо динарг ду, цуьнан бен бакъо яц хьанал дан хӀума. Хьарам АллахӀан ду, цуьнан бен бакъо яц хӀума хьарам дан. Цундела дӀа а хӀоьттина, и мел чӀогӀа Ӏеламстаг хилча, хӀан, мегаш ду хьуна, хӀан, мегаш дац хьуна баха йиш яц. Муьлхха Ӏеламстаго цундела ша цхьа хӀума мегаш ду олучу хенахь цо бух балабо. И мегаш ду, хӀунда аьлча хӀокху метта аят долу дела, хьадис долу дела. И мегаш дац, хӀунда аьлча хӀокху аят долу дела, хьадис долу дела. ХӀунда аьлча цхьаьллиг цхьаьна бакъо яц шегара къамел дан АллахӀан динах лаьцна. ХӀунда аьлча ислам дин иза АллахӀан дин ду, и дуьххьара цу чу волуш олуш дерг ла илаха иллаллахӀ ду. Иза, и ислам дин пайхамаршка хьаделла дин ду. Дала хӀара шен дин ду, хӀара шоьга ша дӀало, хӀара дӀа а кхайкхаде аьлла. Ткъа цу ислам динна и массо а пайхамарех хилла ду, цуьнан дуьххьаллера богӀам массо а заманахь иза ла илаха иллаллахӀ бу. Массо а заманахь, массо а хенахь. ЦӀа а хийцабелла бац, я хийцалур болуш бац. Ислам дин даиман хилла ду. Эцу исламан дин дуьххьалера богӀам иза ла илаха иллаллахӀ бу. И цӀа хийцабелла бац, я хийцалур болуш бац. Цуьнан дуьххьалера бехкамашах бехкам иза ал-Ӏилму, довзар, хаар, АллахӀан хьакъ, вовзар ша АллахӀ. Цундела Ӏеламчу наха боху: «إن الله واحد في ذاته». Хаа дезаш ду хьуна, баккъалла АллахӀ цхьаъ вуй ша хиларехь. Аьлча ша бен кхин Дела воций, АллахӀ бен кхин Дела вац. КхидӀа долу хӀума ша дерриге пуьта бу, харцо ю, цӀе кхоллар ду. ШолгӀаниг: «إن الله واحد في حقه». АллахӀ цхьаъ ву шен хьакъехь аьлча, цунна бен Ӏибадат дан йиш яц цхьа, цуьнга бен деха йиш яц цхьа, цуьнга бен кхайкха йиш яц цхьа, цунна бен тӀетовжа йиш яц цхьа, цунна бен хьукам лело йиш яц цхьа аьлча, АллахӀан шарӀе бен дӀахӀоттадар тӀехь, кхайкхадар тӀехь, леладар тӀехь, Ӏамадар тӀехь, лардар тӀехь. Муьлххачу агӀор АллахӀана бен хьукам леладан йиш йолуш вац, хӀунда аьлча и цуьнан хьакъ ду иза. Цуьнан хьакъ ду иза. Цуьнан латтана тӀехь а Ӏаш, цуьнан стигал бухахь а Ӏаш, цуьнан рицкъа а дууш, хьайн луъучу кепара лела хьан йиш яц, хӀунда аьлча ша цхьаъ ву боху цо. Хьакъехь. Хьайн лааман, хьайн лаамах Дела лаца мегар дац цхьа. Дала кхечанхьа ма-аллара: «أرأيت من اتخذ إلهه هواه». Хьуна гиний шен лаамаха шена Деле лаьцна лелаш верг. Аьлча шен дегӀан цхьаъ дага ма диъана, Дала хьарам динарг шен дегӀан лаар аьлла деш валахь, шен лаамах Дела лаьцна боху цо. Амма тӀаккха АллахӀан хьакъ дохош ву иза. АллахӀан хьакъ дохош ву иза. И шен лааман тӀехӀоьттинарг шен лаамах Дела лаьцнарг ву боху Дала. Кхечанхьа кхин иштта аяташ ду. Цундела цу шадолу хӀумано хӀун гойту аьлча, АллахӀан хьакъ ду. И цхьаллиг цхьаьна дӀадала йиш йолуш дац цхьа. И ду и «иллаллахӀ» а алар. Ла илахӀа иллаллахӀ чу догӀуш ду. «إن الله واحد في أوامره» боху тӀаккха Ӏеламчу наха кхидӀа. АллахӀ цхьаъ ву шен омрашца тӀехь. Аьлча, и муха хуьлу? ХӀума де, хӀума ма де, хӀума хьанал ду, хӀума хьарам ду. Цхьана АллахӀе бен омра деш дац. Цуьнца кхин цхьа а вац. Шимма олуш, я кхам олуш, я шен хьакъ долуш, я шен бакъо йолуш цхьа а вац. АллахӀ Дала хила олу хӀума хуьлу. АллахӀ Дала ма хила олу хӀума ца хуьлу. АллахӀ Дала ле олу хӀума ле, иштта кхидӀа. Денло олу денло. Цуьнца и олуш, и омраш дӀалуш цхьа а вац и ша бен. Иштта: «إن الله واحد في أسمائه وصفاته». АллахӀ Дела иштта цхьаъ ву шен цӀерашца а, шен сифаташца а. Аьлча цуьнан санна цӀераш йолуш, сифаташ долуш цхьа а вац.